Me nyuam tsaub txhais tau li cas? Nyob zoo thiab zoo siab rau tag nrho tsoom mloog tsoom saib niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Muaj ib tug niam tsev nws hais hais tias, lo lus Hmoob hais tias me nyuam tsaub no txhais tau li cas, es leej twg paub no ces ho pab qhia thiab no na. Tus niam tsev no nws hais tias tim nws tus me nyuam nyob rau hauv nws lub plab, nws thawj thawj tug me nyuam mas nws nyuam qhuav muaj li 14 xyoos ntau ntawd xwb es nws twb muaj ib tug me nyuam rau hauv plab lawm. Es yuav txiv ntxov ntxov lub neej thiaj txom txom nyem, lub neej khaub khaub hlab khaub khaub ntuag. Yus tseem hluas hluas xwb yus tej tub tej ntxhais twb yeej loj hlob nto nkauj nto nraug lawm tiag. Tab sis yus hluas hluas mos mos ces tsis muaj laj lim tswv yim khwv nyiaj khwv txiaj rau lawv siv es tej me nyuam tu tu siab qhov leej qhov tus nim seev ncees rau txoj kev tuag. Nws tus me nyuam hlob hlob kiag, twb ntxim li yuav yog tus tsim txiaj los ua cas tuag lawm. Es yog li tsoom mloog sawv daws nyob rau zaj ntawm no ces cia kuv muab nws tham sawv cev tas li yog tus niam tsev ntawd. Tus niam tsev no mas nws hais tias, nyob rau ntau lub xyoo dhau los lawm, thaum ntawd kuv tseem yog ib tug me nyuam hluas nkauj me me xwb. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais nkauj ntxawm kiag, kuv cov viv ncaus lawv puav leej mus yuav txiv ua ntej tag li lawm. Ces tus ntxhais nkauj ntxawm mas loj hlob tuaj niam thiab txiv yeej hlub hlub thiab khoob khoob tag kev li. Ces thaum kuv loj hlob tuaj nto nkauj tsis tau tiav niam, tsuas yog ib niag me nyuam hluas nkauj. Muab hais tas qhov txaj muag hais tias pib muaj mis muaj xub ntiag thiab nyuam qhuav pib muaj pob tw tsawv tsawv xwb, coj khaub ncaws muaj plaub zaug kiag xwb na. Thaum ntawd no kuv niam lawv yeej hais hais rau kuv hais tias, me ntxhais, nim no thaum ub peb tsis muaj kev kawm dab tsi, peb thiaj li yuav txiv ntxov ntxov es peb txom txom nyem na, peb pab tsis tau nej cov ua me tub me nyuam li, nej nim tu tu siab rau peb. Nim no lub ntuj nthuav dav, txoj kev kawm nthuav loj, nej tej me tub me nyuam tsis txhob rawm maj mus ua neej. Koj yog ib tug ntxhais los niam thiab txiv yeej hlub hlub, niam thiab txiv yuav tso koj mus kawm txuj kawm ci kawm ntaub kawm ntawv. Yeej tsis yog yuav kawm kom tau ib tug nom ua lauj, tiam sis kawm kom muaj lub laj lim tswv yim los khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj mus rau yav laus, es yus tej me tub me nyuam thiaj li tsis txom txom nyem li nej nawb mog. Yus cav tsis tau paub tham hluas nraug li thiab ces kuj teb rau niam thiab txiv hais tias, yeej tsis tau maj li los mas. Yog li nyob rau hauv peb lub zos no los kuj deb tsawm tsawv rau ntawm lub tsev kawm ntawv thiab. Thaum no mas kuv nyuam qhuav kawm mos ib kiag xwb na, los yog secondary school, nyob rau xyoo thib ib kiag ntawd. Thaum ntawd ces peb tsis tau kawm hauv zos lawm, yuav tau mus kawm ib qho niag deb tsawv. Mus ntawm peb lub zos mus mas yuav mus li ib niag tav su kev ntawd mam li txog. Ces yog li ncua kev los yeej deb tsawv lawm thiab, peb los kuj muaj ib co hlob txiv ntxawm lawv tej tub tej ntxhais, peb tej viv ncaus tej nus lawv kuj ho mus kawm ntawv ua ke thiab. Ces no kuv niam thiab kuv txiv nrog rau tej hlob txiv ntxawm lawv sawv daws txawm sib yaum txiav xyoob txiav ntoo mus ua tsev rau puag nram lub zos uas ze rau ntawm lub tsev kawm ntawv secondary school ntawd. Ces thaum kuv niam lawv mus ua tau tsev, ces kuj hais kom peb cov nus muag viv ncaus mus nyob ua ke na. Lawv kuj hais rau peb cov nus lawv hais tias, cov me tub na, no tso nej cov muam nrog nej nyob kawm ntawv rau ntawm no es nej yeej meem qhuab yeej meem qhia yeej meem nthe os. Nej rau siab kawm ntawv npaum li cas mas nej yeej meem nthe nej cov muam kom rau siab kawm ntawv npaum li ntawd. Tsis txhob cia lawv tham tham hluas nraug, tsam ib ntsis no muaj tej niag plab tsaub ces thaum no kawm ntawv tsis tiav yuav txaj muag rhuav ntsej rhuav plhu os. Cov nus lawv kuj teb awm awm rau niam thiab txiv lawv ces niam thiab txiv thiab hlob txiv ntxawm lawv rov qab mus tsev tag. Thaum no peb tuaj pib kawm ntawv ntawd mas yeej hais ncaj kiag hais tias yus nyuam qhuav nto kiag hluas nkauj ntawd mas yus ntxim ntxim hlub heev li na. Yus sab plhu dawb dawb mos mos yeej tsis muaj ib lub pob tsis muaj ib qho caw pliav mas yeej zoo zoo nkauj, leej twg pom los lawv yeej nyiam nyiam. Ces peb tuaj nyob kawm ntawv li ntawd tau muaj li ib lub hlis, thaum lub 9 hli dhau plaws yuav luag txog rau lub 10 hlis ntawd xwb ces thaum no txawm muaj ib co hluas nraug nyob rau mos plaub mos tsib ntawd, lawv pom peb tuaj nyob li ntawd ces lawv txawm tuaj tham peb ntag no. Lawv tuaj nrog peb nyob ces lawv los kuj yog peb cov nus lawv cov phooj ywg thiab. Thaum pib mas tuaj ua si ntawm cov nus lawv xwb, tiam sis tuaj pom peb ces no nyiam peb ces cia li tuaj hav heev tuaj tuaj tuaj, tsis hais nruab hnub hmo ntuj los yeej tuaj ces lawv pheej tuaj thiab tuaj tau muaj li ib nyuag ntus ntawd ces muaj ib tug nws txawm nyiam kuv thiab pheej los caum kuv, los raws ncuj nciav los nrog kuv hais lus. Thaum no ces lawv yog cov neeg nyob rau lub zej lub zos no mas lawv paub paub teb paub paub chaw lawm, lawv paub paub kev nrhiav noj nrhiav haus nrhiav zaub noj tej ntawd. No nyob rau tej thaum uas niam thiab txiv lawv xa tau tuaj ces peb kuj muaj zaub noj na, tiam sis tej thaum uas niam thiab txiv lawv ho mus liaj mus teb tag lawm lawv xa tsis tau tuaj ces peb yuav tau mus xawb peb. Yog li thaum no peb txawm thov kom cov hluas nraug no lawv coj peb hauv kev tso peb mus xawb tej ntsis qos ntoo, khawm qwj lauj, xawb noj xawb haus nyob rau ib cheeb tsam ntawm lawv lub zos ntawm no. Ces cov hluas nraug no txawm coj peb hauv kev mus xawb zaub noj, coj peb cov tij laug thiab sawv daws kuj mus. Thaum pib ces sawv daws kuj mus ib pab, tab sis mus txog rau pem tom chaw nrhiav zaub lawm ces txawm sib faib kev ntag lawm. Yus yog ib tug me nyuam ntxhais mas yus yeej tsis tau paub li hais tias txiv neej lub siab xav li cas na. Mus txog ntua tim hav zoov xwb ces lawv txawm sib faib zom zaws hais tias, no neb mus qhov no na, ho peb mus tom no. Chaw nrhiav noj nrhiav haus los tsawg tsawg thiab ib leeg mus ib qho peb mus sib ntsib rau sab nraud. Ces yus los cav tsis paub li thiab tsis paub ntshai dab tsi li, yus txawm nrog lawv mus. Ces thaum no mas peb yeej mus muaj muaj khub na. Peb cov tij laug peb cov nus lawv los lawv yeej coj lawv cov hluas nkauj, ho peb cov uas yau zog los yeej muaj ib co hluas nraug ntawd caum rawv peb thiab. Yog li thaum ntawd kuv thiab kuv tus me nyuam hluas nraug wb txawm mus rau ib txoj kev rau puag tod. Ces wb mus txog rau puag tod ces yeej hnov kuv cov nus thiab lawv cov hluas nkauj mas sib qw hij huaj pem sab tod tuaj li thiab. Wb mus txog ntua rau tom cov niag hauv qos ntoo tod, cov niag qub qos ntoo uas lawv twb muab khawb tag es nws hlav tuaj ntsuab vog xwb. Txog ntua rau tod ces kuv niag hluas nraug no txawm taij kuv lub qe tsoo ntag lawm, nws yuav hnov kuv lub nkaub qe. Kuv hais rau nws hais tias, koj yuav vwm li cas, wb me tag npaum li no es koj yuav ua dab tsi li ko rau kuv? Mas kuv yeej ntshai tsawv lawm thiab. Nws txawm cia li los khawm nkaus kuv lub duav nqia ces nws hais rau kuv hais tias, kuv nyiam koj dhau heev lawm es cia li muab koj lub cev rau kuv xwb, cia li muab koj lub qe los rau kuv tsoo xwb no na. Ces thaum no kuv paub hais tias ntshe nws npav kom wb tuaj ob leeg rau tom no ces nws twb yuav muab kuv lub qe tsoo lawm xwb ces kuv ntshai lauj. Kuv txawm ua nti lub niag thoob dub pov tseg, peb mus de ntsis qos ntoo ntawd mas peb nqa cov niag thoob dub nqa rawv ntawm tes xwb. Kuv txawm khiav tuam phov ntwg los ces nws saib zoj ub tsis tau lawm lauj. Nws cia li dhia tuam phov ntwg los zuaj zog kuv lub duav, muab kuv nias ntiag rau ntawm cov hav qos ntoo ntawd ces ib tug poj niam los zog me thiab lub zog tab tab ua tsis tau li cas, es yus twb pab tsis tau yus tus kheej li lawm. Nws muab kuv txhom tsuag tsuag ces nws cia li muab kuv tej khaub ncaws hle, ces cia li nias ntiag yuam qhi tau kuv lub cev li lawm tiag tiag. Es ntuj, ib sim neej yog los ua ib tug ntxhais yus twb tsis tau npaj txhij li. Nyob rau hauv yus lub siab yus twb tsis tau paub hais tias yuav muaj tej qho zoo li no. Es tej niag txiv neej no na, phem tsis phem, nrog yus mus ib leeg thaum twg ces yeej npaj yuav ua li ntawd rau yus nkaus nkaus xwb. No nws tsoo kuv lub qe tawg tag, thaum no ces kuv chim chim dub nciab xwb. Tab sis txiv neej no mas nyob rau thaum uas nws tsoo yus lub qe yus chim chim xwb mas nws ntshai ntshai plaub kawg li na. Nws mas nim los tuav yus los ntxias yus los hais rau yus hais tias thov txim mas twb yog hais tias kuv nyiam koj dhau heev lawm es kuv cheem tsis tau kuv lub siab, kuv thiaj ua tau li ntawd lawm xwb. Thaum ntawd kuv ntxub nws kawg nkaus li, ua cas ib sij huam nws cia li ua tau li ntawd. Kuv tig zog mus ntsia kuv xav twj ywm hauv siab hais tias, ub, niag me nyuam tub me tag npaum no, ua cas txawm siv paub txog tej no lawm. Nws kawm mos plaub kiag xwb na, ho kuv kawm mos ib ntawd xwb na, es cas nws yuav mus txawj thiab ntse tag npaum li no, txawm siv paub tag. Kuv chim tag kev, nws hais rau kuv hais tias koj txhob chim chim os, tsam ib ntsis wb mus ntsib koj cov nus lawv, lawv paub ces seb koj yuav ua cas haj yam txaj muag ho. Es kav tsij de ntsis qos ntoo xwb es txhob chim chim los. Txawm muaj dab tsi los kuv mam li lav los mas. Kuv pom yees ua tau lawm, ntuj nphau kuv mam li nres, teb pob kuv mam li txheem. Yus los cav tsis paub dab tsi ces lawv ntxias ntxias ib nyuag pliag kuj zoo siab thiab. Txawm rov qab de ntsis qos ntoo txuas ntxiv, de de ib nyuag ntsis tau ib nyuag nta thoob ntawd ces peb txawm mus sib ntsib rau puag sab nraud, peb txawm mus khaws qwj nraum lawv ib lub nyuag liaj nraud. No peb mus txog nraud ces kuv cov viv ncaus lawv, lawv yeej pom hais tias kuv chim chim na, lawv pom kuv lub ntsej muag tag lawv yeej paub hais tias ntshe yog muaj dab tsi lawm, tab sis lawv kuj tsis hais li cas. Ces hnub no dhau los muaj li ib nyuag chim ntawd, thaum lub ntuj tsaus ntawd ces kuv cov viv ncaus lawv mam li los nug kuv hais tias, Npauj, cas koj chim chim tag kev na? Kuv lub npe thaum me nyuam hluas nkauj mas hu ua Npauj no. Cas no puas tais, puas yog hais tias koj niag hluas nraug ntawd ua li cas rau koj es peb sib ntsib nraum hav liaj koj chim chim heev ne? Kuv twb tsis pom qab yuav teb li cas, kuv cia li co co hau hais tias, Tsis muaj dab tsi os, ces cia li kav liam xwb. Ces ua cas ua ib tug neeg nyob rau lub qab ntuj khwb no mas nyuaj tshaj plaws li. Yus nim xav hais tias ua ib zaug tag li ntawd, nyaj nws yuav tsis tuaj ua li cas rau yus lawm ces yus yuav kaj siab hlo no, qhov tiag ces nyuaj yus siab ntag. Cas lub sij hawm ntawd dhau los mus muaj li ob peb hnub los rau tom qab no, zoo nkaus li tsis pom nws tuaj cuag yus xwb mas yus nyuaj nyuaj siab heev li lawm. Thiab no yus cia li txawj nco txiv neej lawm na. Yus cia li paub xav hais tias ua cas ho muaj tej qho zoo li ntawd, ua cas niam thiab txiv muab lub cev ntaj ntsug zoo rau yus los ho muaj ib daim nqaij plees rau yus thiab. Ib tug txiv neej yawg es loj hlob tuaj es ho muaj ib qho niag zoo li ntawd thiab es coj los sib rho li ntawd ho sib nyiam sib txaus siab ho txawj sib nco. Thaum ua nkauj ua nraug, nkauj ncauj dawb paug nraug ncauj hlub mas kuj tsis mob siab npaum li cas, nco los kuj tsis nco luaj twg. Tab sis no thaum yus puas kiag yus lub cev rau nws, yus swb kiag yus txoj kev hlub lawm mas yus nco nco nws heev li na. Yus nyob yus ib leeg tej thaum mas nco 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 nws siab mob rhia rhawv rhees, xav ntsoov hais tias yog pom kiag nws mas yuav muab nws noj nqos ib tog zuj zus, seb yus lub siab ho puas yuav kaj. Ces lub caij nyoog no dhau los muaj li ob peb hnub los rau tom qab, lawv rov qab tuaj hav heev ntawm kuv cov nus ces no nws tau kuv lub cev tag lawm ces nws yeej tuaj ua tus saj seej swm swm lawm na. Ces ua neeg nyob no mas ib tsoom viv ncaus, yog tsis xav kom lub neej txom nyem, tsis xav kom muaj me nyuam thaum me me, hnub nyoog tseem mos mos, ces tsis txhob cia lawv tsoo yus lub qe. Peb poj niam no mas lawv tau ib zaug tag lawm, ces yuav muaj zaum ob tuaj, lawv tau zaum peb tag ces yuav muaj zaum plaub ntxiv, yuav muaj sib txuas zws li. Qhov zoo tshaj plaws ces khaws nkaus peb lub cev cia xauv kiag kab ces nrov nrawj rau es txhob pub rau lawv qhib li xwb. Es yus lub neej thiaj li yuav vam meej thuav dav, yus txoj kev kawm thiaj mus deb, yus thiaj txawj thiaj ntse, yus thiaj pab tau yus tus kheej. Thaum ntawd ces ua cas kuv thiab kuv tus me nyuam hluas nraug no wb pheej ua nkauj ua nraug tuab ntws tuab ntws. Thaum cov nus nyob ces nws tuaj nrog kuv nyob nyob ib nyuag ntsis. Cov nus mus tham hluas nkauj kiag lawm ces wb txoj kev hlub yeej muaj tuab ntws li xwb. Ces dhau los muaj li ob peb hnub los rau tom qab no, zoo nkaus li yog lub 11 hlis yuav luag tag, yuav txog rau 12 hlis es peb lub paj tsiab peb caug thiaj los txog ntawd. Thaum ntawd ces peb rov qab mus rau pem tsev mus noj peb caug, mus txog rau pem tsev ces kuv niam thiab kuv tej niam hlob niam ntxawm lawv pom kuv ces lawv saib ces lawv hais tias, Ab Npauj, ua cas koj mus kawm ntawv es koj nim rog rog puv puv lawm na? Koj mas npaum li ib tug poj niam muaj me nyuam tiag, rog rog puv puv ho cav plhu liab ploog thiab lauj yom. Kuv kuj teb rau lawv hais tias, Ab, noj qab ne, ces hais tsis rog. Peb ib tug niam ntxawm mas nws tsoom tsoom tau, nws hais hais tau, ces nws txawm hais kiag rau kuv hais tias, Me ntxhais Npauj, nyob nyob es lam rog dawb paug mos nyoos plhu liab ploog li ko se. Lawv hais tias yog yus muab yus lub cev rau txiv neej tshuab thiaj li loj loj li ko no lauj. Ntshe no koj muab koj lub cev rau Hmoob lawm pob es koj thiaj li rog rog puv puv tag npaum li ko. Kuv hais tias, Ua yog niam ntxawm, cas yuav hais dab tsi li ntawd? Niam ntxawm hais tias, Hais tsis tiag, kuv niam hais leej twg deb na, kuv hais kuv kiag xwb mas. Thaum kuv los yuav nej txiv ntxawm kiag muaj li ob hlis ntawd mas kuv rog rog puv puv lawm zoo ib yam nkaus li koj tam sim no tiag. Kuv twb tsis pom qab teb los twg, kuv hais tias, Nej hais hais kuv ces kuv mus tsev los. Ces kuv cia li ncaj qha los rau nram tsev lawm xwb. Ces noj peb caug ntawd los kuv tus hluas nraug kuj lawv qab tuaj thiab, wb kuj tuaj noj peb caug ua ke. Tom qab noj peb caug tag ntawd ces kuv hnov kuv lub cev txawm pib txawv lawm ntag. No thaum peb xeem ntawv tag phaj hias thib ib ntawd peb rov qab los rau pem tsev no, ces kuv hnov tau hais tias kuv nkees nkees kawg, zoo nkaus li kuv yeej tsis muaj ib lub zog li, noj mov los noj tsis qab, ua dab tsi los ua tsis tsheej. Thaum no nyuaj nyuaj siab, kuv kuj tsis qhia rau niam thiab txiv thiab, tab sis mas kuv lub cev kuv hnov hais tias txawv ces yog thaum no ntag na. Peb so muaj li ib nyuag vij ntawd xwb peb rov qab mus kawm ntawv. Thaum no ces ub, twb tav tau lub caij ua poj niam lawm los ua cas kuv pheej tsis ua poj niam tsis coj khaub ncaws li. Ces kuv twb nyuaj siab heev lawm os. Yog li no muaj ib hnub kuv txawm hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, ub, ua cas zoo nkaus li kuv hnov tau hais tias kuv lub cev txawv txawv lawm es kuv twb tsis ua poj niam li lawm. Ces kuv tus hluas nraug txawm poob siab nthav, nws txawm hais tias, ab, tej zaum ntshe koj nruag hli xwb pob, nyaj tsis ua li cas. Kuv hais tias tsis paub thiab a, tab sis lub caij nyoog thaum uas peb xeem phaj hias thib ib tag ntawd es kuv rov qab mus pem tsev mas kuv sab sab kawg li, kuv nkees nkees heev es kuv yeej tsis xav noj dab tsi li lawm. Sib tham muaj ob peb nyuag los li no xwb ces ub, yuav los me nyuam yaus ruam thiab tsis tau paub yuav mus kuaj yus lub cev hais tias seb puas tseem yog ib lub cev hluas nkauj lawm. No sib tham tag li no ces kuv tus hluas nraug ntawd txawm ntshai lawm sub na. Nws cia li mus tsev ces cia li tsis tshua tuaj heev lawm, tuaj los tuaj sib sib lawm xwb. Yog li lub caij nyoog no muab nws ncua thiab sej sej dhau los muaj li ob lub hlis los rau tom qab no ntxiv ces ub, thaum no kuv lub plab cia li pib loj pib su tuaj. Nyob rau lub caij nyoog no kuv cov viv ncaus saib kuv lub plab ces lawv paub kiag hais tias ntshe muaj me nyuam lawm lauj. Ces kuv muaj ib tug viv ncaus nws rov qab mus rau puag pem tsev ces nws txawm cia li mus hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias, ub, neb tsis saib Npauj os, peb nyob ua ke nrad Npauj pheej tham tham hluas nraug na, qhia rau neb hais tias tam sim no zoo nkaus li Npauj muaj ib plab me nyuam lawm sub. No ntu ntawd Npauj nkees nkees, nim no Npauj me me xwb los Npauj lub plab cia li loj zuj zus tuaj lawm, es seb neb ua niam ua txiv yuav hais li cas. Ces lo lus no poob nroo rau kuv niam thiab kuv txiv lub pob ntseg. Tus viv ncaus ntawd mus piav qhia rau nws niam thiab nws txiv thiab ces ub, tsis paub hais kuv lub npe mas nrov ncha ntws pem zos. Peb lub zos los kuj tsis loj thiab, thaum ntawd ces tsuas muaj li 30 40 lub qhov muag tsev xwb. Ces nyob rau hauv peb lub zos hauv ces yeej cav ntshoo nrooj cav ntshoo ntws lawm, kuv nyob rau puag nram tsev kawm ntawv mas kuv cav tsis paub dab tsi. Pem zos ces kuv niam kuv txiv ob lub ntsej muag ces poob lo li rau hauv av. Lawv cav zom pes zaws nthe ntsho pes tsuam hais tias, ub, ua cas Npauj tsis tsim txiaj es Npauj muaj me nyuam tsaub lawm os? Npauj mus kawm ntawv, Npauj mus deev deev hluas nraug muaj me nyuam tsaub lawm no na. Kuv lub npe mas nrov ncha li ncha lauj, kuv cav tsis paub hlo li os. Yog li dhau los muaj li ob peb hnub los rau tom qab no kuv tus viv ncaus ntawd tuaj. Ces kuv niam thiab kuv txiv no nkawd txawm hais rau kuv tus viv ncaus ntawd hais tias kom tuaj hais kuv mus pem tsev, nkawd yuav hais kuv no. Hnub ntawd kuv tus viv ncaus tuaj txog ntua ces no nws txawm hais rau kuv hais tias, Npauj, no koj niam thiab koj txiv nkawd hais tias kom koj mus pem tsev, koj niam koj txiv nkawd hais koj no. Ces yus los yeej ntshai lawm thiab os, thaum no poob siab lawm, xyov yuav ua li cas. Ces ub no tsis pom qab yuav ua li cas, thaum no kuv lub plab loj tsawv tsawv lawm. Kuv teb rau kuv tus viv ncaus ntawd hais tias, Ua li ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm tog tav su ntawd kuv mus kawm ntawv tso, kuv yuav mus hais kuv tus hluas nraug seb yog ua li cas, nws yuav thaj tsob yuav lav kuv li cas no na. Zaum no yeej yog niam thiab txiv paub hais tias muaj me nyuam tsaub lawm es niam thiab txiv coj mus rau txim xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv mus kawm ntawv ces ua cas kuv tus hluas nraug twb tsis tuaj. Kuv mus nug nws cov phooj ywg ces nws cov phooj ywg hais tias, Ub, xyov nws twb qhaj ntawv tau muaj ob hnub peb hnub no lawm yeej tsis pom nws li lawm. Ces ub, yog lawm lauj. Tau muaj li ob peb hnub no kuv yeej tsis ntsib nws li, los ntshe nws ntshai lawm es ntshe nws twb khiav mus nkaum lawm. Yog li no, thaum ntawd ua tsis tau li cas, niam thiab txiv tso ob peb xo lawv qab tuaj, ces no kuv thiaj li rov qab mus rau puag pem zos. Kuv mus txog ntua rau hauv zos xwb leej twg pom kuv los txog rau hauv mas pom kom ncauj luag ho ua qhov muag tav toj zos ntsia. Tej thaum kuv tig hlo mus lawm mas taw tes nki rau kuv. Kuv kuj tsis tau paub thiab hais tias muaj teeb meem li cas, yog li no kuv mus txog ntua rau tom tsev xwb ces kuv niam khaws nkaus qws lawm ntag. Kuv niam rho pa nplawm kuv pob tw ob teg nrom npiaj, kuv niam hais tias, Me ntxhais, koj twb loj loj lawm twb tsis tsim nyog niam yuav ntaus koj. Tab sis no ua cas koj yuav tsis tsim txiaj tag npaum li? Niam thiab txiv muab tau lub cev nkauj xwb zoo zoo nkauj rau koj, cas koj tsis txawj txuag? Es no koj yuav coj mus ua dog ua dig, koj puas paub hais tias koj tseem me me aiv ua luaj li, koj nyuam qhuav muaj 14 xyoos xwb na, koj txawm sis yuav mus yuav txiv tau li cas? Koj muaj tib niag plab su vooj tib niag plab tsaub li no lawm saib yuav ua cas na. Thaum ntawd mas kuv yeej ntshai ntshai ces kuv yeej muab ib txoj niag phuam zawm kuv lub plab sib sib zog zawm khov khov lawm os, ces kuj tsis pom loj pes tsawg. Kuv hais tias niam, es leej twg niam hais tias kuv muaj me nyuam tsaub na? Kuv niam txawm nthe nqho hais tias ntuj, koj tseem tsis lees li cas? Tag lub niag zos no twb paub tas lawm hais tias koj muaj me nyuam tsaub no los mas. Koj niag maum dev no cia li los hauv tsev no es kuv yuav qhuab qhia koj. Kuv niam txawm rub zoj kuv mus rau hauv tsev ces kuv niam txawm cev zoj tes yuav los plhws kuv lub plab ces kuv txawm nthawb ntiag kuv niam sab tes hais tias niam, koj yuav los xuas dab tsi na txaj muag? Kuv niam cia li taw ntshis tes hais tias koj niag maum dev no cia li ua twj ywm os, ib nyuag ntsis koj txiv nqa riam los ces koj ntshav tshau ntag. Ces kuv niam txawm cev zoj tes plhws xuas tau txoj phuam ces kuv niam hais tias niag maum dev, ua cas koj yuav muab txoj phuam no zawm koj lub plab? Koj yeej muaj me nyuam tsaub lawm tiag los sav? Koj cia li qhia los rau wb ua niam ua txiv hais tias yog leej twg tus, es yuav fi xov thoob xo mus rau luag na, kom lawv cia li tuaj lav koj tuaj coj koj mus ua lawv nyab os. Twb tsis tau paub dab tsi li, ua cas yuav tsis tsim txiaj me ntxhais? Ces thaum no kuv niam yeej npaj qws yuav nplawm kuv nkaus nkaus xwb, kuv txawm qhia rau kuv niam, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm tso xov mus rau kuv tus hluas nraug. Ces no kuv tus hluas nraug ntshai ntshai kuv heev li na. Thaum yus tseem yog ib tug nkauj xwb mas nws xav xav tau yus lub cev mas nws zov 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 yus ntev npaum li cas los zov li na. Tab sis no thaum yus lub cev puas kiag muaj ib niag plab lawm mas nws ntshai li ntshai lauj, tseem ntshai yus tshaj ntshai dab. Zoo nkaus li xav lawv cov nam ua lawv ua ntawd es pom yus taug ib txoj kev tom no xwb mas nws twb tsis kam taug txoj kev no, nws lug rau puag tod lawm. Thaum kuv niam kuv txiv mus thoob xo rau lawv ces no lawv kuj tso neeg tuaj hais, ces lawv cia li hais tias tsis pom qab ua li cas na, tam sim no ob tug me nyuam no ho ua tau li no lawm los kawg yuav xwb las, yuav ua cas? Kawg ob tug me nyuam tsis txawj ua nkauj tsis txawj ua nraug, muaj ib niag plab tsaub li no lawm ces kawg yuav xwb na. Ces kuv niam kuv txiv nkawd mas chim li chim lauj, nkawd hais tias no koj cov niam laus lawv mus yuav txiv hluas hluas lawv twb txom txom nyem, twb cia cia siab hais tias no tshuav koj ib leeg lawm xwb es niam thiab txiv yuav txhawb kom koj tsis txhob txom txom nyem no los ua cas koj yuav tsis mloog lus. Tsis tsim txiaj li koj ces kav tsij mus yuav txiv mus ua neej es txom txom nyem los txhob tuaj taij txhob tuaj thov niam thiab txiv lawm nawb mog. Ces nyob rau thaum no niam thiab txiv hais li ntawd, tab sis mas kuv tus hluas nraug lawv cov kwv tij rov qab mus sib sab laj ces kuv tus hluas nraug nti ntho tsis kam yuav kuv ntag. Thaum no ces lawv cia li txaus siab hlo hais tias kho xwb, txawm yuav poob ntau npaum li cas, 12 24 30 60 nyiag los lawv kho, es yuav tsis yuav li, yog yuav ces lawv tus tub yuav mus dai tuag. No kuv niag me me aiv qig qig taub es twb zoo tsis phim lawv tus tub, es yuav kom lawv tus tub yuav kuv ces lawv tus tub yeej tsis yuav li, tsuas yog ib sij huam es cia li ua nkauj ua nraug cia li muaj tau me nyuam tsaub li ntawd lawm xwb es twb tsis tau nyiam kuv no na. Mas ntuj, sim neej no npaum li ib rab riam los yog ib rab tau phua saum ntuj los tib teb yus nplooj siab ua rau yus huaj cheej ntso ntawd xav tuag kiag ntawm chaw. Txiv neej no na, saib yuav mus phem tag npaum ntawd. Ua cas thaum xav tau yus lub cev mas niam txhais caug pe thov lo lua es yaim kiag yus ko taw ti nkaus saum yus lub pob tais nce hlo saum yus tiaj hau na. Tau tag lawm yuav muaj ib plab tsaub tso ces niam hais tias tsis nyiam yus npaum ub npaum no, yog yuav yus ces xum mus dai tuag. Chim yus siab tshaj plaws tsis pom qab ua zaj twg, chim chim lub siab npo tseg tom ntawm lub ntswg tsis pom qab hais lo twg ces puam chawj. Ces lub caij nyoog no lawv txawm tuaj kho kuv. Lawv kho los kuj tsis kho kim kim thiab, lawv muab li 16 nyuag lab tuaj kho kuv xwb. Ces no thaum lawv kho yus tag, lawv rov qab mus lawm. Yus tus me nyuam uas yus muaj rau hauv lub plab ces tsis pom qab yuav ua li cas, kheev lam hais tias yus niag hluas nraug lub npe hu ua Tsaub no mas, lawv muab hu ua me nyuam tsaub no kuj yog lawm thiab. Thaum no kuv lub plab loj tsawv tsawv li ntawd lawm ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hais hais tias kom cia li coj mus ntaus pov tseg xwb no na. Tab sis xyov yog ua cas thiab, chim npaum li cas los ua cas zoo nkaus li yus cav zoo li ib leej niam es tsis xav muab yus tus me nyuam tua pov tseg. Ces kuv cia li hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, niam thiab txiv, no kav liam os, puas chawj li cas los twb muaj lawm, ces cia kuv yug tso kuv mam li tu kom nws loj hlob tuaj, txawm yuav yog me nyuam tub me nyuam ntxhais los kuv yeej zoo siab. Ces thaum no kuv txiav txim siab tsis mus kawm ntawv, kuv cia li nrog niam thiab txiv nyob ces nyob los muaj li ob lub hlis ntawd kuv plab me nyuam twb loj loj lawm na. Thaum no ces li kuv tus txiv yog ib tug yawg nrauj lawm xwb, nws nrauj ib tug poj niam lawm, tab sis mas nws tus poj niam ntawd tsis muaj me nyuam li os. No kuv tus txiv hnov hais tias kuv muaj ib niag plab me nyuam, Tab sis mas tsis muaj tus yuav ces no kuv tus txiv lawv txawm tuaj hais kuv mus rau kuv tus txiv na. Lawv tuaj hais ces kuv niam kuv txiv hais tias me ntxhais, txawm li cas los kav tsij yuav, mas kuv tig saib kuv niag txiv mas tib tug niag de ncauj tuab npawv ho niag de ncauj thwm laws xwb, kuv yeej tsis nyiam li os. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv hais tias kom kav tsij yuav xwb, kuv lub cev twb tsis zoo nkauj lawm. Txawm kuv yug kuv plab me nyuam no los kuv niam kuv txiv yeej tsis kam nkawd lub tsev rau kuv yug me nyuam. Kuv ces tsuas yug tau nraum maum kaum tsev li tej aub tej npua xwb no. Ces ub, thaum no tsis pom qab ua li cas, kuv thiaj li txiav txim siab los yuav kuv niag txiv. Yog li no, los yuav kiag kuv tus txiv, thaum no kuv lub neej txom txom nyem heev, kuv tsis txawj khwv dab tsi hlo li. Kuv yeej tsis txawj pab kuv tus txiv li, yuav ua ib qho dab tsi los yeej yog tos lawv qhia nkaus nkaus xwb. Yuav ua ib pluag noj los nug kuv niam pog, yuav ua dab tsi los nug kuv niam pog, mas tej thaum kuv niam pog npau npau taws mas nws cem cem kuv, nws hais tias ua cas nyab, koj no yuav tsis paub dab tsi li, es yuav nug li nug nug li nug xwb es kuv yuav ua cas pom qab qhia koj npaum, yuav ua yus thiab los mas nyab. Tsis muaj peb cov ua niam ua txiv lawm los koj thiaj ua tau koj lub neej mus. Ces o, kuv los nrog kuv tus txiv nyob nyob, thaum uas kuv tus me nyuam hauv plab yug kiag los, tus me nyuam no no mas tsis yog kuv tus txiv cov roj ntshav na, yeej hais ncaj hais tias yog kuv thiab kuv tus hluas nraug nram ntej tus me nyuam xwb. Thaum yus los ua neej kiag li no ces yus yeej yog ib tug nkauj ntxawm niam thiab txiv hlub hlub ces hauj lwm dab tsi tsis paub thiab, los yug kiag me nyuam ces haj yam tsis tau ib txoj hauj lwm li ces kuv tus txiv npau npau taws heev, nws cem cem kuv heev li lauj. Nyob rau thaum ntawd ces cov neeg nyob rau ib cheeb tsam ib cag ob ncig no, lawv hnov hais tias kuv yug me nyuam. Leej twg los yeej hais tias no Npauj mus yug Npauj niag me nyuam tsaub lawm os. Hnub no Npauj tau ib niag me nyuam tsaub lawm, yog niag me nyuam tub no na. Mas yus hnov li no mas mob mob yus lub siab kawg, yus xav hais tias ntshe tsuas yog neeg tiaj tog qaum pem hais xwb, es nyaj yuav tsis ua cas kav liam. Thaum no ces kuv yeej muab txoj sia tso plhuav rau kuv tus txiv, muab lub neej tso plhuav rau nws, ces nws yeej coj yus ua neej ua noj ua haus, ua liaj ua teb xwb, yus yeej tsis muaj ib lub lim tswv yim es yuav los khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj li. Txom txom nyem heev. Yog li no, wb ua neej los muaj li ob peb xyoos los rau tom qab no ntxiv, ces kuv tus txiv wb kuj ho muaj ib tug me nyuam yog ib tug ntxhais. Thaum tau kiag tus ntxhais no lawm mas kuv tus txiv hlub hlub tus ntxhais no heev, li tus me nyuam ua ntej uas yog tus me nyuam tub ntawd ces kuv tus txiv yeej tsis tshua hlub heev na. Tab sis kuv kuj tsis xav li cas thiab, vim tsis yog nws roj nws ntshav, nws yuav hlub tsis tau npaum li cas los puam chawj. Yog li no, peb ua ua neej los muaj li ib nyuag ntu los rau tom qab no. Thaum no ces muaj ib hnub uas kuv tus txiv peb los rau mov noj, thaum ntawd mas peb tua ib tug qaib thiab tab tom muab haus xyaw ib co taum paj txawb rau ntawm phaj tsum. Ces no kuv tus me nyuam tub hlob ntawd nws twb yeej loj tsawv txawj txawj ua si lawm. Ua cas nws dhia sa lam los txog ntua rau ntawm rooj ntawd ces nws dawm ko taw ntog ces nws sab tes cia li los nias ntiag tais nqaij qaib ntawd, tais nqaij qaib xyaw taum paj ntawd nchuav nthwv lawm ces kuv tus txiv npau taws ceev ceev tag kev. Kuv tus txiv cia li cem tib lo hais tias niag me nyuam tsaub no ua cas yuav mus tsis tsim txiaj luaj lauj, niag ka tsaub no na. Tau li ho tau lub npe me nyuam tsaub los cas yuav tsis tsim txiaj ua luaj li, tseem yuav los ua tej nqaij no nchuav tag lawm thiab. Kuv tus txiv cia li muab kuv tus me nyuam faib hlo rau sab nrad mas kuv tus me nyuam quaj nrov li nrov. Thaum no mas chim chim khib khib yus lub siab kawg. No yus twb xav hais tias no yus tus me nyuam los nrog nws nyob lawm ces nws yuav saib zoo tas li yog nws roj nws ntshav nws yuav hlub no. Ua cas lo lus me nyuam tsaub tseem cem tawm ntawm lub qhov ncauj tuaj. Ces kuv yeej npau taws tsawv, kuv txawm teb ntua rau kuv tus txiv hais tias, ab, koj txhob hais li koj mas, txawm li cas los nws twb yog wb me nyuam ib yam os. Ces kuv tus txiv cia li ntsiag to lawm xwb. Yog li no, lub caij nyoog no twb dhau los muaj li ib nyuag ntu los rau tom qab, nyob rau hnub no ces wb tus ntxhais me me no nws txawm npuav rau ib lub khob noom qab qab zib rau ntawm qhov ncauj. Ces kuv tus me nyuam tub mus ua si los txog ntua ces zoo nkaus li nws nqhis heev lawm thiab nws cia li chua ntia lub khob noom ntawm tus me nyuam lub qhov ncauj los npuav nkaus. Ces no kuv tus txiv tseem puag rawv wb tus me ntxhais ces kuv tus txiv npau taws ceev ceev ntag, kuv tus txiv cia li nthe nqho hais tias niag me nyuam ka tsaub hu dab, ua cas koj tseem yuav los txeeb tus me ntxhais lub khob noom noj na? Kuv tus txiv cia li xa tib tawg ncuav nrov npiaj rau kuv tus tub ntawd ces cia li chua ntia tus me nyuam ntawd lub qhov ncauj, cia li chua ntia lub khob noom ntawm tus me nyuam lub qhov ncauj los ntsaws nkaus rau tus ntxhais lub. Ces thaum no kuv tus me nyuam uas yog tus me nyuam tub ntawd quaj quaj nws txawm ncaj qha los pw nthi rau hauv kuv lub xub ntiag. Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, Ab koj txiv, me nyuam me me tsis paub dab tsi, koj yuav hais dab tsi los ua zoo hais mas, txhob hais li ko tsam tus me nyuam tu siab os. Kuv tus txiv txawm cem hiab muag nti hais tias, Hais tsis tiag las, me nyuam tsaub tsis paub cai dab tsi, ua li cas tseem yuav muaj peev xwm los chua khob noom ntawm tus me ntxhais qhov ncauj no na? Kuv tus txiv cem hiav muag nti ces kuv tsis pom qab ua li cas cia li kav liam lawm xwb. Ces nyob rau thaum kuv tus txiv cem ib los hnyav hnyav li no tag ces kuv tus me nyuam no nws cia li pib nro mov, cia li pib yuag, tsis tshua noj mov ces yuag zuj zus lawm na. Yog li nws cia li pib mob tsuj tsawv, pib kub taub hau tsawm tsawv, tsis mob loj loj thiab, tab sis mas pheej mob tsuj tsawv. Ces thaum no kuv tus me tub no twb nrog wb ua neej los tau ntev loo, tau muaj li tsib rau xyoo los rau tom qab, kuv tus me tub twb muaj li xya xyoo yim xyoo kiag lawm. Thaum nws loj luaj li no lawm mas nws paub paub tab, nws tsis tsim txiaj na, nws mloog mloog lus. Tab sis muaj tej thaum nws mus ua si rov los txog rau hauv tsev, nws kuj los hais rau yus hais tias, Niam, lawv pheej tias kuv yog me nyuam tsaub xwb na, ua cas ho hais li ntawd? Kuv txawm plhws plhws me tub, kuv hais tias, Tsis ua cas me tub, lawv lam hais xwb tsis muaj dab tsi os. Ces yog li no dhau los muaj ib hnub, hnub ntawd ces kuv tus txiv mus cuav zos tom peb ib tug kwv. Mus sib tham ces nkawd txawm tham tham txog me tub me nyuam ib pliag ces peb tus kwv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, Ub yawg, koj niag me nyuam tub hlob ntawd ces cav mloog lus diam os, tsim txiaj kawg, tuaj txog thaum no mas pab kuv ua hauj lwm kawg hos, kuv kom pab los cav pab kuv kawg lawm. Ces no kuv tus txiv txawm hais rau peb tus kwv ntawd hais tias, Ho, koj hais niag me nyuam kav tsaub ntawd, niag me nyuam tsaub ntawd twb tsis yog kuv roj kuv ntshav, tsim txiaj npaum li cas los yeej liam os yawg, yeej muaj qhov liam os. Txawm yuav coj tus npaum li cas los yeej muaj qhov plees na. Niag kav tsaub ntawd es koj yuav qhuas ua tus dab tsi? Ces nyob rau lub caij nyoog no los kuv tus me tub ho mus hnov thiab, nws twb yeej loj tsawv lawm, muaj xya yim xyoo ntawd ces twb yeej paub tu siab lawm na. Ces kuv tus me tub nws khiav khiav los hais rau kuv hais tias, Niam, txiv tias kuv yog me nyuam tsaub xwb no. No puas yog tus no tsis yog kuv txiv? Cas kuv txiv tsis hlub kuv li? Kuv tus txiv coj rau kuv tus me tub no thiab coj rau wb cov me nyuam yaus tom qab no mas coj txawv na. Ces kuv thiaj li teb rau kuv tus tub hais tias, Me tub, tsis muaj dab tsi os, nws txhob xav dab tsi ntau ntau, txhob mloog leej twg hais na. Ces ua cas dhau lub caij nyoog no los muaj li ob peb hnub los rau tom qab xwb, kuv tus me nyuam no mob mob tag kev. Kuv tus me nyuam no hais rau kuv hais tias, Niam, es no kuv tsis nrog neb nyob lawm os, lwm tiam kuv yuav tsis yuag los ua me nyuam tsaub lawm, kom lawv txhob hais kuv, txhob cem cem kuv. Es no ua cas lawv pheej muab kuv hu me nyuam tsaub xwb, tsis yog kuv txiv lub npe hu ua Tsaub los cas? Kuv hais tias, Me tub, koj me me luaj koj niam paub tej ko na, niam yog mob mob taub hau ces pw twj ywm txhob hais lus ntau ntau. Ces hnub no kuv tus me tub ho hais li no tag ib nyuag chim tsaus ntuj xwb, kuv tus me tub cia li mob mob heev. Kuv tus me tub mob mob los muaj li xya yim hnub los rau tom qab no, ces kuv tus me tub tsis tau li, kuv tus me tub cia li tuag lawm. Thaum kuv tus me tub tuag tag mas kuv chim siab kawg tsis pom qab yuav hais li cas. Yus ua ib leej niam nyob, txawm tus me nyuam nyob rau hauv yus lub plab yuav yog leej twg tus los yus yeej xav hais tias yog yus roj yus ntshav, yog yus tus me nyuam yus yug poob thav ces yus yeej hlub hlub heev li na. Yog li no nyob rau tom qab kuv tus me nyuam tuag ces txhua leej txhua tus leej twg los yeej hais tias niag me nyuam tsaub tuag lawm. Ces kuv rov qab tuaj saib niam tais yawm txiv lawm, tseem hnov lawv sib tham zom pes zaws hais tias, Ub, niag me nyuam tsaub tuag lawm os, npauj niag me nyuam tsaub uas npauj coj mus yug tom lawv ces tuag lawm. Es sim neej no na, tus me nyuam nyob hauv yus lub plab, yus hlub ua luaj li cas ho muab hu me nyuam tsaub no? Es puas yog lub neej yav thaud muaj ib tug hluas nraug lub npe hu ua Tsaub, nws mus deev hluas nkauj es nws tsis yuav, es tus hluas nkauj ntawd muaj ib niag plab me nyuam yug rau hauv niam thiab txiv tsev, thiaj li muab hu niag me nyuam tsaub me nyuam tsaub no na. Lo lus no ua rau kuv tus me tub tuag kiag, kuv chim chim siab heev. Los ua neej los laus li no, yeej tseem chim rau lo lus no uas tua kuv tus me tub tuag kiag rau kuv ntsia ntsoov. Tam sim no yus lub neej txom txom nyem heev, muab xav yog tig tau rov qab es cheem yus lub cev cia txhob pub rau lawv daj lawv deev, kom yus tseem yog ib tug hluas nkauj es yus rau rau siab kom ntawd kom yus muaj laj lim tswv yim, yus lub neej thiaj li tsis txom nyem li niaj hnub niam no. No pom ib co viv ncaus lawv rau rau siab kawm ntawv, lawv kawm tsis siab los lawv kawm tag nyob rau high school ntawd, Ces lawv los ua neej mas lawv ua dab tsi los yog dab tsi, lawv pib dab tsi los zoo li muaj qab muaj hau, muaj chaw txawb chaw rau, muaj pib muaj xaus. Ho yus ces ruam ruam tiag, niam thiab txiv tuav ko hlau ces yus tuav ko hlau, niam thiab txiv tuav ko txuas ces yus tuav ko txuas. Es lub neej ces raws nraim raws ntsaws niam thiab txiv tus hneev taw. Yus tej me tub me nyuam txom txom nyem na, lawv xav xav tau ib lub xov tooj zoo los yuav tsis tau rau lawv. Lawv ntshaw ntshaw ib lub tsheb luv cav los nim yuav tsis tau muab tsis tau rau lawv es lawv tu tu siab. Lawv hais tias txaj txaj muag li, ua cas lawv ua lub neej txom nyem es xav tuag xwb, ntsia luag tej muaj nyiaj mas yus yeej tsis pom qab ua neej nyob li. Es ib tsoom viv ncaus hais rau nej hais tias txawm nej yog ib tug ntxhais xwb los kav tsij rau rau siab kawm ntawv. Yus kawm no yeej tsis kawm txhawm rau niam thiab txiv li na, yus kawm txhawm rau yus tus kheej kom yus pab tau yus lub neej rau lawm yav tom ntej xwb. Es txhob yuav txiv ntxov ntxov li peb nawb mog, peb txheej yuav txiv ntxov ntxov es txom txom nyem heev li. Thaum ub tseem muaj liaj muaj teb ua, nim no twb tsis muaj liaj tsis muaj teb ua lawm. Yuav txiv ntxov ces lub neej yuav txom nyem nawb mog. Yog li ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom nkauj muam ib tsoom me ntxhais, tus niam tsev no zaj neej neeg, vam thiab cia siab hais tias yuav ua ib qho chaw kawm ib qho chaw paub rau nej sawv daws. Es nws kuj muab tham tham los muaj li no lawm xwb, yog li kuv los muab nws tham los xaus li no tso. Es cia siab hais tias ib tsoom me tub mos ntxhais me, nej yuav tsis ua kom yuam kev li tus niam tsev no lub neej. Thaum kawg no ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus mloog thaum pib los txog rau thaum xaus. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaus, nyob zoo nej sawv daws.